zoo na, tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom niam tsoom laus txhua tus na. Hnub no peb ua nqaij mab noj na. Los lawv tua lawv ib tug mab ces hnub no peb ua peb ob peb leeg na. Pem toj siab pem lawv zos los tsis los lawm. Peb ua hnub no ces tuaj ob peb leeg. Ces caum nrog peb saib na. Hais tias yuav muab ci no na. Txhoov yuav muab ci na. Tseem kub kub zoo li thiab hnub no tsis yuav sov heev li na. Tam sim no yuav los ua ib qho nqaij no noj na, nqaij no nqaij mab na. Wb mus pem toj siab pem tus niam laus thiab txiv laus nkawd los ces wb tau ib qho me nyuam nqaij no wb coj los ua peb sawv daws noj na hnub no na. Wb nyuam qhuav pais los no thaum yuav tsaus ntuj ntawd. Ces nej sib cog caum wb na, caum wb, wb ua nqaij pliag nrog wb noj na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsam no muab do no yuav coj mus ci na. Tus no hu li, tus no yog tus phaj ej na, phaj ej Xov Phiam, thiab nws lub npe hu li, koj lub npe hu li cas? Kuv npe Ywj Hmoo, yog xeem Xyooj. Rau txoj txoj tsis tau muaj nkauj tshwv. Yog muaj twg txaus siab ces tiv tauj na, tus no tsis tau muaj hluas nkauj li no na. Tuaj yuav kuv na, tsis yog kuv mus yuav, tuaj yuav kuv xwb os. Hnub no nws yog tus ua cov no yuav ci na, nws yuav ci rau peb noj na, cov nqaij mab no na. Tau li ko ces npaj coj yuav coj mus ci. Rau tau na, yuav nqa mus ci na. Peb nqa mus ci na. Ci na, tus no nqus vog kawg na, yog tias leej twg xom cai los tiv tauj tau na. Coj mus ci na. Mas tus ej Xov Phiam tsis tau muaj hluas nkauj li no. Ces hnub no nws yog tus ci nqaij na, nws los ci rau peb na. Tshav kub kub cuag li thiab na, tshav kub kub sov kawg li os. Tsam no ci tau twb yuav siav lawm na. Ci qab heev li na, tsam no na. Tsam no puas sov koj tshav puas kub? Vos tshaj plaws tsam no, yog xav muaj cov nqaij nyob no ntshe kuv tsis nyob no li lauj. Ces nim yeej mus siab siav ua ntej cov nqaij no na. Tshav kub kub thiab sov sov ces yus twb ywj ywj hmoo tsam tau ywj hmoo ci nqaij li no. Ces nyob ces yus lub neej nyob ces yeej ci li no xwb na, tsis muaj qhov cub zoo ci ces yeej ci zoo li no thiab. Ci tshav li no xwb mas tshav kub kub kawg nkaus li. Ci hauv tsev los ti ti thiab sov sov no ces nyob tsis tau hauv tsev na. Ci no na, ci no ces tuaj na. Ci tas li no yuav siav no mas ntxim qab heev, tsis qab li. Daj khuv li no xwb na. Ces twb siav na. Noj tau ntxim qab heev. Kub thiab qab, siav ntxim qab heev tam no na. No los cov me nyuam yaus no los yeej zov me ntias xwb na. Ob tug pheej no na, yog ob tug ua na. Ob tug pheej no yog ob tug ua, ob tug ci no. Nej saib kuv noj, nej txhob noj. No ces sib tw noj xwb. Sov sov thiab tshav kub cuag li thiab. Tais hwj lug xwb os. Tseem cov no tseem hluas hluas thiaj li tiv tau qhov cub thiab tshav kub kub li no na. Nquag kawg li na. Cov no ci twb siav ib co na, ib co tshuav npaum no xwb na. Siav tag lawm na, yuav nqa coj mus txhoov ces yuav noj lawm xwb na, tsam no na. Tam no ces siav tag lawm, ntxim qab heev li na. Ci Ci, koj tsis siav tag puas sab koj? Kuv noj kiag tsis tos nej. Puas qab, puas qab thiab? Qab kawg. Yog tias tej thaum muaj leej twg muaj noj muaj haus nkees nkees ua no ces hu tus no na, tus no mas nws yeej npaum li kas ua na. Kuv txob noj kiag. Tshuav tshav kub npaum no los nws yeej ci tag, nws yeej zaum tau lub qhov cub ci siav. No zov ncuav los yeej zov kawg thiab no. Dag, twb tsis tau pom, twb tsis tau paub. Yog lawv ua ncuav los kuv zov noj li os. Tsoom phooj ywg na, ntawm no tab tom los muab txhoov, muab cov nqaij mab ntawm no txhoov. Txhoov nplej ces nrog peb noj na tsoom phooj ywg sawv daws. Qab heev li ntawd, wb nce mus toj siab pem tus niam laus thiab txiv laus lawv los na, ces nqa tau cov nqaij no los ces wb muab ci siav na tam sim no. Peb noj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntxim qab heev li na. Peb mam li tau noj ib zaug na. Yuav phua lub dib thiab na, phua cia hauv tub yees ib chim noj nqaij noj su tag yuav noj na. Kua tawv kawg li thiab, phua tsis laib kiag li as. Nyuam qhuav xyaum phua dib na, thiaj phua tsis txawj tau. Tsis muaj nyiaj yuav dib noj, nyuam qhuav yuav dib, nyuam qhuav xyaum phua. Ntxim qab tiag. Yuav phua cia hauv tub yees na, cia hauv tub yees ib chim. Muaj npias haus li os. Phua no yuav phua coj mus tso hauv tub yees xwb ces ib chim txias txias ces mam li noj thiaj li qab na. Tej hnub tsis muaj nqaij ntxuag ne. Ntev nyuam tuaj ib zaug no no. Ua tau no npaj noj na. No. Ib co phua ib co noj na. Ib phua yeej los yuav noj yeej na. Phua yeej no. Cov no ua tiav tag na. Tiav tag ces rau mov noj xwb na tsoom phooj ywg na. Nej sawv daws xav caum peb thiab nrog peb noj ua ke os tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb coob coob heev na, hnub no coob coob heev nyob ua ke na. No sawv daws nyob hauv tsev xwb ces ua no ces sawv daws coob coob na tsoom phooj ywg sawv daws na. Sawv daws nrog peb noj ua ke os tsoom phooj ywg na, cov no tiav lawm na. Nrog peb noj ua ke na. Ua ib hnub no ces peb coob heev na. Hnub no peb sawv daws nyob hauv tsev xwb. Peb sawv daws nyob hauv tsev xwb ces noj ua ke na. Tshav kub kub kawg nkaus li na. Tsam no noj mov tag nyob ces tsam no ua dib txias txias na, noj dib na. Qhov qhov siab li yuav noj dib no na. Nrog peb noj na tsoom phooj ywg na. Hnub no ces peb coj nej los txog txij no lawm xwb na tsoom phooj ywg na. Nim no noj nqaij tag, tam no noj dib thiab, cas xwb hnub no puas sab? Nej sawv daws ne? Noj dib los tsis sab li. Noj dib los txias txias loj siab li, tsis sab li. Ntev ntev mam li Tau noj ib pluag ua ke thiab mas sawv daws tau khoom noj mov ib zaug no xwb ces nyob ze thiab. Cov no noj cov dib txias txias no thiab ces laj laj siab lawm na. Ces hnub no coj nej los txog txij no lawm xwb na, ces sib ntsib dua na tsoom phooj ywg.